baun kucing. Wa ami ami lagi lala orang lele. Aji anda balaki balaki lalu. Ditanya pulau tukang saluang dari sabana bimua. Ditanya pulau okai kapatai kece kapatai makanya sidundai. Ro ini jalanan baduo malang nak babini lalu cuan konimo. Ditanya pulau oda papera kece apa pera badan milik kesikana. Ditanya pulau oka makado kece amak kado ikonanyo toke miro. Ditanya pulau kayak Pak Dokter, kata apa
on